Oras madihita, say Tuhan ima mangalihod damena dihita sa luhut. Tatangihom ma barita na uli ni Jesus Kristus, mangihuton na badia Mateus. Natutudo na hodokon tuhamu, danganong nahehe siya jolma na tinubuhon ni parupuan, na balga siya si Johannes Padidi. Alayhalak na ummet-meppe, naong dibagasan harajaon banwa gijangi, ubal gadui siyan ibana. Alayola niya kaare ni si Johannes Padidi tujuluan si guguad do harajaon banwa gijangi. Jalak kasi baik gugudo mga etosa. Ay itap si Johannes na mga panurirangon ni sude akka panurirang dohot patiki. Jadi molo tertakup rohamunay, ibana do si Elia na naing roy. Hamu akka na marpinggol, pinggol hamu umay. Sungunima barita na uli ni Jesus Kristus. Kadamang day nang hita sa luhun na si sada haporseaon. At dorang so huuduti pangarimang ngiyota maredeo sa otik. Nung anaing bot beariki Tokinay sudah mananggogoki O nama anak kasihatku Napoy maju junggo arhi Akadongan sisada haporseaon Uli jalak takas doin narohakku taat tusi lapatan ni Eddi nasa ponggoli Ima sadapoda pangidoan nang tangiang siyan na tua tugeleng na Hamu anak do burukku jujuk kamu guar nami na tua mon asa angkiat taruli hamu di ngolu saunari nang ngolu dina naing ro di ngolutta ganu pari akka nama rumah tangga songoni nang di persekolahan padohan jala pasahaton poda naulina denggan siyan na tua-tua tu akka yanakona nunga gabisa ada tudu-tudu na mangulu na pabuahon tu hita debata na say totong madongani mangiring-iring jala manugu-nugu hita tudalan na sitong patuduhon habisuhon mangadopi gulmi ni permuluanon jala mangenit rohatta asanggiat cupa akka silas ni roha meriteon taatu sima padohanon na tua-tuai ima debata na tarida akadongan sisada haporseaon barita na uli na di patolhas tuhita sa darion ima taringot tu si Johannes Padidi napatuguhon rohatta ayarga jala ulido hape molorap marasi pasing otak kita di bagasan mulutta Johannes masay takas pasahaton akka poda hamubaon asanggiat nian kanup jolma manada haluaon jala taruli hanguluan ima marhite na makaporseai jala majakon Jesus Kristus anak ni debata padohan ng ulon ni si Johanneson tama jala argado di Jesus. Ido alana
dipuji jala dipasangap Yesus si Johannes sahalak panurirang na serep marroha jala tugu pararaton hata nauli na denggan ima barita nauli. Akadongan na nihahulongan ganup pita mangulu di bagasan sada keluarga songoni nang di bagasan para leon dohot donga jolma jala ganup tikki dohita boy pajupang tu akka hahurangan nang pangalaho na sotama siya dongat tajolma songoni nang siya dirita nagabe suku-suku dihita rikot dope akka poda nang akka singo-singo dihita manang rikot dope hita pasahaton akka poda nang akka singo-singo tudong at tajolma asa unang gabe songo padohan ng mga rarati di zaman nawon zaman sonaryon hidupku gue yang ngatur hidupmu atur sendiri tidak usah sibuk dengan hidup orang lain merguru tu barita na uli sadarion ikut tong dohita jaga jalatong marsi pasingotan asal unang adong dongat tajolma na mago jala mengulu di harumangan ni hasalaon ng dosana asa tong marsi tuguo jala marsi sagian holong diakka hahurangan asarap taruli hita dilas ni roha nang di paralialean atong kita saluhun na isada haporseaon sayanggi matutu todi porbadia namian di rohat tabe jala na manugu-nugu hita patukuhon sakapta la panguluhon huhut pabalgahon akapoda nauli na denggan na marsi pasingotan tingolutta. Amen.